Kallid ämmamadad, mina tean, et te olete parimad. Mina tean, et te armastate oma tööd ja kindlasti armastate oma patsiente. Ja 24/7 seisate te selle eest, et sünni ime sünniks. Me usaldame teid ja oleme teie kõrval. Kõike head teile. Kallid ämmamadad, kallid kõige hellamad inimesed sünnitustoas. Ma soovin teile edu, õnne ja jõudu teie ametipäeva tähestades ja pidage meeles, te olete kõige olulisem tugiisik sünnitusel. Ainult tänu teile, sa saabki olla turvaline. Aitäh! Et kuniks jätkub maailmas armastust, seniks on ämmaemandatel tööd. Armsad ämmaemandad, te olete kõige empaatilisemad inimesed, keda ma tean. Kui õendus sai alguse, siis õdede töö oli ka olla empaatiline, rohkem neil vahendeid ei olnud. Ja esimesest õest Florence Nightingale'ist on kirjutatud minu mõelest maailma kõige südamlikumad luulereod. Aga need on inglise keeles. And slow, as in the dream of bliss, the speechless soldier turns to kiss her shadow as it falls upon the darkening walls. Lühidalt tõlgin lihtsalt, et see kirjeldab seda, kuidas sõnatu sõdur suudleb tema varju tänutundes, mis seinale langeb. Ja see kõik on ka teile. Me armastame teid väga. Rõõmsad tänad!